Sui! ona jogu finál nian ba modalidade karatedo. I iha ha'u-nia sorin iha sekretáriu jerál ba Federasaun Karatedo Timor-Leste nian. Ne'e bele esplika kona-ba protesta sira ne'ebé mak ohin akontese husi parte juís sira-nian. Nune'e bele klaru liután ba telespetadór sira. Sin, sekretáriu, jogu agora daudaun ne'e, nasaun hira mak kompete iha terseiru lugár, no mós ba primeiru lugár nian? Di'ak, ohin iha jogu neen, ne'ebé maka jogu rua ba kompete iha ida 55 kilograma ba mane buka terseiru lugár ne'e Angola ho Cabo Verde, no terseiru lugár ba 60 kilograma ne'e ba Cabo Verde ho Mozambique, ne'ebé ohin liu tiha ona. I tuirmai maka jogu ba primeiru lugár, ne'ebé ohin tama ona. Menus 60 kilograma liu tiha ona, Timor-Leste lakon ho Portugal. No agora daudaun Timor-Leste ho kategoria 44, 48 kilograma ho Portugal. Oras ne'e daudaun sei la'o ona. I ohin ita haree agora jogu ne'e ohin la'o tiha ona, maibé para iha minutu balun tanba sá? Tanba iha misentendimentu entre árbitru internasionál ne'ebé hotu aqui, halo intervensaun ne'e ke ladún kapás, nune'e árbitru Timor-Leste protesta, tanba nia hanesan manajer tatami, nia mak atu haree buat ne'e ba loos iha ne'ebá, tanba sira hakarak, sira maka hakarak halo para ini Timor-Leste labele hetan kampiaun. Agora daudaun sira joga hela, Portugal Timor-Leste. Ne'e oras to'o ona i Portugal manán ho 3-0 ho Timor-Leste. I agora ne'e rezultadu jogu oinsá? Agora daudaun rezultadu jogu 4-0, nune'e Portugal ba primeiru lugár, no Timor-Leste ba segundu lugár. 48 kilograma. I jogu tuirmai sei? Jogu tuirmai, mane 55, feto 53 kilograma, Timor-Leste hato'o Portugal nafatin. Ne'e oras ne'e prepara hela tama ba iha kampu laran. Ita haree daudaun sira agora ida-idak prepara, oinsá mak ba iha kampu. Di'ak, telespetadores, finalmente jogu ba modalidade karatedo i finalmente Portugal ninia atleta na'in-tolu mak rekolla osan-mean, no mós timoroan na'in-rua iha kategoria ho todan 53 no mós 48. I oras ne'e daudaun ne'e señór prezidente meza Francisco Xavier iha ha'u-nia sorin atu informa rezultadu jogu ida-ne'e ba telespetadores sira. Ba klase jogu karatedo ninian durante loron rua, finál ohin. Hahú ita iha klase haat, klase mane menus 55 kilograma, primeiru lugár husi Angola, segundu lugár husi Timor. I terseiru lugár ne'e husi Portugal ho Mosambike. Agora, ida seluk ba iha klase menus 48, primeiru lugár husi Portugal, no segundu lugár husi Timor-Leste. Ba klase menus 60 mane, primeiru lugár husi Portugal, Timor-Leste hetan segundu lugár. No klase menus 53 feto, Timor-Leste mak hanesan manán-na'in ka osan-mean, segundu lugár mak Portugal. I rezultadu jogu ne'e Timor-Leste rekolla osan-mean hira? Osan-mean ida, osan-mutin tolu. I depois ho ba atleta sira husi Portugal? Portugal hamutuk osan-mean tolu, osan-mutin ida. Ikusliu, prezidente, além de medalla osan-mean ho osan-mutin ne'e karik iha tan prémiu seluk ne'ebé ke sira atu simu? Timor-Leste, ita iha de'it osan-mean ida ho osan-mutin tolu. La iha tan prémiu seluk? Totál haat. Em termos de osan? Ne'e, orsida ministériu mak sei organiza, ami husi federasaun organiza de'it eventu, rezultadu atu hetan prémiu saida, saida de'it, selain medalla ne'e ministériu mak sei responde. Ikusliu, oinsá ita-nia avaliasaun ba jogu timoroan sira ne'ebé mak liuliu ba modalidade karatedo nian? Hanoin ita iha pozitivu, tantu ne'e la'ós de'it iha Ázia, ne'e ita iha be, ita bele dehan be benua rua ka tolu. Europa, depois Áfrika, ho Ázia. Agora, ita rasik Ázia, ita inklui mós iha CPLP. Mas ita-nia ekipa kuaze hasoru, ita tama to'o iha finál ne'e, ha'u hanoin orgullu boot ba Timor atu bele hetan. Tanba ita rekoñese katak ita-nia modalidade karate, ekipamentus ka saida mak fasilidade ne'ebé ke iha, ita kompara ho nasaun sira ne'ebé ke mai ne'e, ha'u hanoin ita, maibé ho esforsu atleta hotu, ho kumprimentu sira-ninia durante ita preparasaun, sira bele hatudu rezultadu di'ak ba ita timoroan tomak. Obrigadu, Prezidente Júri nia tempu ba ida-ne'e. Di'ak ba ouvintes no telespetadores, i ida-ne'e mak dada lia foin liubá, i husu ba telespetadores atu akompaña nafatin kona-ba atleta sira ne'ebé maka lakleur tan ka hela tan momentu balu sei simu sira-nia prémiu, no mós sei festeja sira-nia konkista. I husi Jináziu Desportu Dili, ha'u Escoço Vieira, lori ekipa ne'ebé servisu ba fila hikas ba estúdiu sentrál. Sin, Viva Timor-Leste! Viva! Ba ouvintes no telespetadores, fila hikas ho ha'u Escobar Vieira, iha 12º jogu ba CPLP nian, jogu desportivu ba modalidade karate-do nian, i ohin jogu finál, ne'ebé maka hala'o iha jináziu desportu Dili nian. I atu informa ba ouvintes no telespetadores katak, iha ha'u-nia sorin Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, atu informa ba ita-boot sira kona-ba rezultadu jogu 12º desportu ba CPLP nian, ne'e ita-boot sira bele hatene. I nafatin akompaña ne'e, señór Sekretáriu Estadu, oinsá ita-nia avaliasaun ba jogu desportivu, liuliu ba karate-do nian, ne'ebé mak akontese iha eventu CPLP nian? Di'ak, obrigadu. Dala ida tan agradese ba RTTL, sempre akompaña i partilla informasaun direta. Ohin ita hotu akompaña, iha país neen hamutuk ho Timor-Leste, partisipa iha ita-nia atividade karate ida-ne'e. Prestasaun ne'ebé mak ita-nia atleta sira hatudu pozitivu tebes, di'ak tebes ba Timor, atu nune'e ita nafatin ba oin presiza tau atensaun nafatin ba ita-nia atleta sira ne'ebé maka hatudu prestasaun ne'ebé di'ak. Ita hatene katak ida-ne'e sira husi sub-15 a 16. Tanba ne'e maka sira-nia futuru sei naruk iha oin, ita presiza haree atensaun ba futuru, atu nune'e la'ós ba iha eventu ida-ne'e de'it, mas eventu barak sei iha, ita dehan katak SEA Games, iha eventu internasionál lubuk ida sei mai. Mas prinsípiu atu hatete katak durante eventu sira ne'ebé mak hala'o iha fatin ida-ne'e, ohin atividade iha jináziu ida-ne'e ita termina ona ho atividade karate nian, orsida lokraik sei termina basketball 3 on 3 nian iha resintu jináziu, ne'ebé mak orsida sei finaliza. Finalizasaun ba atividade hotu desportu nian sei taka iha aban. Sei finaliza iha aban ba atividade futeból. Observasaun ne'ebé ita haree, komentáriu sira ne'ebé ita akompaña iha média sosiál, ne'ebé maka dala ruma jornalista sira rasik entrevista komunidade sira atu husu sira-nia hanoin, ita observa katak buat hotu di'ak, la'o kapás, hakmatek, tanba ne'e maka hanesan koordenadór jerál dala ida tan apresia ba ita-nia joven hotu-hotu ne'ebé mak kolabora tebes ba ita-nia eventu ida-ne'e. Ho sira-nia partisipasaun ne'ebé ativu iha kualkér eventu modalidade mak halo rame liu ita-nia eventu ida-ne'e. Kria pás, estabilidade, atu nune'e to'o ohin loron ita hatene katak Unidos somos um, unidos somos